Kemfor mazé saidde ammottá Ruhél Kánor cómmondé naforot ókkol bari aizargói. Ruhél Kánoré ammottá truól gorá cúru gorí félaiyé. Ruhél Kánoré ammottá thécera cúru gorí félaiyé. Zeén néki kissú kissú maincé buzédde Ruhél Kán gana goónor zoriya ze súlar mazé moloi sáf ókkolé, Islamik eskólar ókkolé Ruhél Kánor cómmondé bádda uggúa pruthes goijjíl, bádda uggúa mojolís goijjíl, íbar zoriya Ruhél Kán Kenedar mazé foóñiccé éilla búzer. Maáni dhoilla bodhoilla maincé dhoilla bodhoilla konzurir zoriya nobuzíyoré Ruhél Kánoré becá-becí thécerar. Tóile añára akír sair Ruhél Káne Keneda keéngoríyoré foóñiccé dé yían, kiyór zoriya foóñiccé dé yían. Añára hoói fari giyé dé bosór uggúa Ruhél Kánor cómmondé kemfor mazé bádda mojolís óiye, Kemp 9or mazé. Kemp 9or mazé mojolís óiye dé íba kiyólla hoilé, zeén néki gura fuain ókkolé, baiccá ókkolé Ruhél Kánor ze hodún gana asé íin gaái gaáiyoré nizor zekkán kerektar asé, adot zekkán asé, yíanoré borbad di félaiyé dé yíanolla bóliyoré uggúa bádda mojolís óil. É sular mazé becá-becí konthent kiriyetar ókkolé becá-becí bídiyo banaiyé Ruhél Kánor cómmondé. Íben kissú kissú konthent kiriyetar Ruhél Kánor fokké zaiyóre moloi sáforé gail diyé, ar kissú konthent kiriyetar Ruhél Káne ziyán gorér yían golti gorér né, sóiyi gorér yíanoré daháiye. Tóile yíanttú asimbir mazé Ruhél Kánoré kissú kissú maincé dómki diya cúru dóijjil. Zan loibar dómki foijjónto dil. Tói yíanor fuoré Ruhél Kánor hálot eilla kritikel óigil goi dé, Ruhél Kánoré córacóri kohón NGO ókkolé mili zúliyoré transit kemfor mazé gólai félaiyé. Tóile thaim íbar mazé Dhaktor Kutub Cáye uggúa bídiyo aflod goijjíl nizor Fesbuk pejor mazé. Íbaye é bídiyo íbar mazé dhoilla bodhoilla mothibet ókkol goijjé, dhoilla bodhoilla aádi ókkol diyé. Ziyánor ekkán kilip ehón socel midhiyar mazé becá-becí bairel solér. Íbaye hoóilde ki bídiyo íbar mazé añára zodi ikkiníssú iccú yiánor mazé zodi íballá bóliyoré bádda mehefil añzaidde óile, bádda mojolís gorídde óile, tóile añára te íbaré etthár banai di félailám. Yárfore íbar loiyóre eén hodún harbar goríbo, Islamor uldha manúic ókkolé zen tará yágguaré Kenada nizait fare, oinno oinno decót nizait fare. Kiyá íba uggúa dhoilla mikká Ruhél Kán uggúa arthis dé. Arthis haré hoó hoilé zeén néki añára sóbi áñki, gana lekí, gana gaái, íinoré hoó dé arthis. Ar nú foiya zattú asé, íbaré hoó dé arthis. Tóile íbaré arthis banait fare, arthis banaiyóre Islamor kílaf ham goráit fare. Tóile e bídiyo yiánoré ehón maincé solar. Kiyólla Ruhél Kán ammattá Kenadar mazé foóñiccé dé étolla bóliyoré. Yá mein muddar mazé añára aiyí. Ruhél Kánoré ehón kissú maincé thécerar dé socel midhiyar mazé, Fesbuk pejor mazé hoilla hoóiyen hoiyóre, zeén néki Ruhél Kán uggúa gana gaáil, zennúa thaithel accíl dé Ó Arkán. Ehón maincé íbaré Ó Arkán noó, Ó Kenada hoiyóre thécerar, Ó Kenada hoiyóre kritisáisar dé, truól gorér. Kiyá Ruhél Kánoré thécerar dé. Uggúa manúic zeén mochúr ó, éen íbar uldha manúic ó táke. Tóile yá ammattá kemfor mazé arekkán hotá sáplai óiye dé ki, Ruhél Káne gana nagaáito bóliyoré Kenada foóñsi nofaittó. Ruhél Káne gana gaónor zoriya bádda bádda mojolís óiye, íbaré kidnepin goríbolla bóliyoré, kotól goríbolla bóliyoré dhoilla bodhoilla dómki diyé. Yárfore yágguá transit kemfor mazé góli faijjé. Transit kemfor mazé zettót góli faijjé, yágguaré Kenada niyóiyen hoitó sar. Iín onorá socel midhiyar mazé noó, bollókor mazé fúnorá. Tóile onorár zekkán gollot fehmi asé, onorár zekkán gollot báfor yíanoré aññí cáñgorí diyé. Tóile añára ziyán deikkí yían Ruhél Kán úde gana goónor zoriya noó, Ruhél Kánolla bóliyoré moloi sáf ókkol, oinno oinno manúic ókkol egenst ónor fore yágguá transit kemfor mazé góllil goi yíanor zoriya Kenada foóñiccé dé noó. Ruhél Kán Kenada foóñsibólla bóliyoré, Ruhél Kán Kenada zaibólla bóliyoré forár elómor zoriya kucíc gorédde yáttu 1.5 bosór age lótiyoré. Keén fúinno onorá? Yáttu 1.5 bosór age lótiyoré Ruhél Káne kucíc gorédde bidec zaibólla bóliyoré. Yá é sular mazé maincé hoitó sádde ki, sóuwa, folana Arkanolla ze maincé gana gaár é manúic Arkan félaiyoré Kenada foóñiccé. Tóile dhoilla bodhoilla kritisáis ókkol gorér. Tóile añára yiáno dekídde Ruhél Kánor kissú bála adot asé. Zeén néki Ruhél Kán e zobanar uggúa hoicca fua, aijjó cóñço mikká fua, zennáttu honó cúndor goríyoré ahol foijjónto noó. Éto salák ó noó, kiyá aijjó cóñço hísafe. Zeto cóñço táke, éto masum táke. Zeto manúic uggúar boiyos barí zagói, éto manúic íba hóraf ói zagói. Zeto manúic uggúa boiyos barí aái zagói, éto manúic íba oinno zone aling gólai dile yíano sine, oinno zone naforot gólai dile yíano sine, oinno zone kumi gólai dile yíano sine. Ehón Ruhél Kánor zeggúa boiyos asé, íba óilde ki gura fuaindór boiyos. Etólla Ruhél Kánottú edúggún iín maincé ki hoór, maincé ki nohoór, íinor nolej yágguattú nái. Yággua fúnile yó, eçáhottú fúnile, eçáhor hanottú neelai di féler. Tóile Añára buzídde ki yá uggúa gan goónor zoriya eilla ekkán mamala óiye, ziyánor zoriya uggúa Kanada foóñsi faijjé. Tóile añára yá bídiyo ibár modot loiyóre buzí faridde ki, íba gan goónor zoriya Kanada foóñiccé dé noó. Yá uggúa Kanada zaibálla bóliyoré kucíc gorédde boóut deri ór. Etólla bóliyoré foóñiccé dé. Yá uggúa zagar mazé zodi ar uggúa manúic óliyo Kanada zaitó kiyá, uggúa manúic zar dilor mazé fonná foribólla bóliyoré becá-becí arzú, bála ham goríbolla bóliyoré becá-becí arzú. Yá uggúa zodi dec félaiyóre zargói dé óile añára manúic íbaré boçór goríyoré tuáñttú decór ador nái éilla añára hoói nofaríyum. Kiyá, óito fare yá uggúaye elóm yíanoré estemal goríyoré koumolla fiucaror mazé muúntu zindigir mazé bála ham gorít fare. Nogoillé tó nái. Kiyá, koumor ham hoóde iín, cómacor ham hoóde iín bola zuri nái. Iín hoódin bodda nekiola ham, étolla bóliyoré. Goríle tó bála hotá, nogoillé yó nái. Háre zeén óibo uggúa maincé ze súlar mazé gollot fémi buzí félaiyé Ruhél Kánoré, ziyánor zoriya yá uggúa bidecót zai fare hoór, yían bílkul misá hotá. Ar Ruhél Kán loiyóre añára loiyóre bála komiunikecon accíl. Tóile añára dekílam dé Ruhél Kán zeén óibo goi onoráre foóila hoiyí fán, fecágan ekká kissúye fosón goré, kissúye fosón nogoré dé éilla mikká, bát fua becá-becí bála accíl. Háir cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.